Ojo, ahí está nuestro amigo. Pues te toca manejarlo así. Pues me voy a ir un momento al baño y ahora vuelvo. Pues Ala, venga. entretén al chat. Creo que no hay nadie, Va al pero bueno. baño a hacer cosas del baño. Pero ve adentro, ya sabes cómo funciona. Bueno, querido chat, os explicaré lo que va a hacer, ¿vale? Va a sacar a la criatura. Va a agarrarse fuerte. Es posible que se eche un poco para atrás la piel. Eh, bueno, ya te dije el resto. En fin. ¿Y ahora yo qué digo? Si es la primera vez que estoy en un directo. Pues yo qué sé. Eh, espero que se esté molando. La verdad es que se está tirando horas. Está viciado. Cuando está viciado, pues se vicia. Eh, a ver, soy uno de soy uno de sus mejores amigos, por decirlo así, pero si no os gusta el directo, yo no le conozco. O sea, sí, pero no le conozco. Bueno, pues qué decir, ¿no? Me gustan los Kikos. Em, eh, puedes venir ya, Dios mío, no sé qué decir. Ya estoy. Hola, Ha hola. llegado mi perro, ¿vale? Sí, tu perro, Estaba yo meando, se ha acercado, me ha dado un golpetazo con la cabeza en la pierna y se ha ido. en plan de que vuelvas. Ya. Yo estaba expresándome, he dicho que me gustan los Kikos y poco más. Vale, la J... ¿Qué? ¿Va a disparar? ¿Cuál? ¿La J para disparar? ¡Un cerdo con poder que dispara! ¡Me encanta! Es Quiero por, ver qué pasa. es por la máquina que llevas en la cabeza. ¿Estás seguro? Mira, eres un jamón ya colgado. ¿Te has olvidado del cromo? No pasa nada. Eres un jamón colgado. ¡Ojo! Vale, Ah, vale. y salta y todo. Si tiene hasta reflejos. No sé si controlas con las orejas o con los mofletes. Coge el misil, ¿no? Así, Ah, vale. vale, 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 vale. ¡Ya! ¡Guau! Bueno. Chaval, ¿cómo controlo ya, Ya después de Es lo que del tiene, juego de mira, la nave. mira, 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 mira. Esto es lo que te dije cuando controlé al otro bicho. Oh, mierda, me he comido varias cosas. Que una cosa que después de la prueba con el pasillo Es de igual, Little es Genji, igual. Mira, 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 mira. y se vuelve a Este es tirar un la tarta. pasillo. Este es otro. Salto. Y aquí está el tercero, ¿lo ves? ¿Lo notas? Ya lo he visto, son como tres. Ya. Por mucho que yo haga, en realidad son tres. ¿Con qué coño es la...? Vale. No Cuando sé. lance un misil, fíjate cómo lo lanza, ¿vale? ¿Con la tripa o con el culo? Literal. Uy, va. No lo he hecho aposta, ¡Oh! Vale. Ha cogido el cromo, da igual. Sí, pero no he disparado, no tenía misiles. No me he puesto los misiles. Recuerda el cromo de la derecha. Sí. Derecha. Oh, he perdido Ahí. vida. Tiene 6 misiles, ¿eh? No jodas. Demasiado ejercicio. Demasiado ejercicio y solo está dejando Está, de deslizar. está que pota, pero con los ojos. ¿Pero dónde están los ojos? Por cierto, tu capacidad máxima para los misiles son 6. ¡Me rindo! Si le queda una vida todavía. Con una vida todavía puedes hacer cosas, te digo yo. Tío, le has dado, qué falso. Sí, pero no ha dado tiempo a que se abra. Vale. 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 ¿Por qué la única vez que manejas al cerdito tiene que ser con esto, tío? Me molaría manejar al cerdito como hemos hecho con la niña de los ojos psicópatas. Pero es que se te olvida que estabas manejando a la psicópata, no al protagonista. Yo me quedaba con el cerdito, me gusta más, tío. Yo también. Tiene un no sé qué sé yo. Ahí va, he perdido vida ahí. O sea, es el más majete, ¿no? Sí, la verdad. No te da tiempo. Mierda, tío. Se me olvida. Se me ha olvidado las dos esta vez. Céntrate en disparar, tío. Sí. Au.
No sé ni cómo te has dado, pero vale. Porque gira demasiado rápido y estaba todavía a un lado. Mira, ¡No! mira, mira cómo derrapa. Mira, mira, ya domina el derrape, ¿eh? El derrape. Como Azir, ¿no? Exacto, es verdad, tú eres así, pero en cerdo. Ah, coño, es verdad, puedo hacer esto, mira, puedo hacer esto. Y Sí, esto. pero no tienes tantos misiles. Ya, pero como gato. Ahí está, ¿sabes? Oh, vale. Recuerda los dos, dispara. Uno ahí y otro ahí. ¡Y! ¡Oh! Ya está, lo tienes, lo tienes. Bueno, me queda un golpe de vida, ¿eh? Dado al rayo, sí, pero lo tienes. Te han cortado por la mitad. Ah, Han hecho jamones conmigo. literal. O bacon, o sobrasada. Ay, qué hambre me ha entrado. Vamos a parar. Te llevo con hambre hoy. Además, hoy no he merendado nada. Pues vamos. Normalmente no meriendo, ¿sabes? Pero me tomo un café o lo que sea, tío. Y hoy. Ah, yo café me he tomado hoy. Sí, a ver, yo para desayunar, pero no para merendar. Yo quiero mi merienda, o sea. Nanaco. Vale, ha sido un poco raro eso. No lo volveré a hacer. Me ha dado tiempo, me ha dado tiempo, me ha dado tiempo, Zack. Ya te veo, ya te veo, si ya lo tienes. O sea, esta es la partida, ya has terminado. Ahora derecha. No era derecha. O sea, pero era por cortarte. ¿Lo pillas por cortarte el rollo? Mira, por el misil, la avaricia. Mira, ahora tienes dos arriba. ¿Cómo lo haces? Vayas a usar esto. Nah, cerdo espachurrado. Es lo que toca. Ah, puedes saltar y lanzar el misil. Ah, vale. Ah, vale, no sabía. ¿En serio? ¿Lo han dicho por el chat? No, Ah, si yo no estoy mirando el chat, yo no tengo Twitter. Twitch. Y no necesitas Oh, tener Twitch eso, para ver el chat. eso, Twitch. Perdón. No necesitas Twitch para ver el chat, lo sabes, ¿no? Ah, bueno. Así ¿En como serio? dato. Sí. ¿Dónde lo puedo ver? Necesitas Twitch si quieres seguir a alguien, si quieres suscribirte, esas cosas. Oh, Y por cierto, quien tenga el Twitch Prime tiene una suscripción gratuita. Así que ya sabéis, chicos. Así, sin ánimo de suscribiros, hacer dejaros spam, ¿eh? vuestro like y darle amor. ¡Guau! ¡Guau! Madre. ¿Aquí es? ¿Aquí es? ¡Vamos! Salto ¿Vale? misil, salto misil. Misil. Salto misil. ¡Ojo! Lo he conseguido. Vamos, Zack. Venga, ahora lo que Vamos más te ya. gusta, el cortarrollos. Au. Están cortados. Me da igual, me da igual. Mira cuánto tengo. Mira cuánto tengo ya. De misiles y de todo, chaval. Tengo todo. Venga, salta. ¡Uy! ¡Corre! ¡Uy! ¡Vamos, cerdito! ¡Oh! ¡Hostia! ¡No! ¡Cago en la puta! Ese va mala leche, ¿eh? Tío, tantos misiles y tampoco puede reventar una pared, o sea, Pero una porque puerta. explotan cerca. Si hay algo cerca tuya, el juego estima que tiene que colisionar contra eso. No sé qué diferencia de las cajas verdes a las azules, a todo esto. ¿Qué diferencia hay, Zack? Ay, pensaba que lo evitaba. Están corta un huevo. Por eso ha gritado el, ¡Tío! ¿Cuántas veces he disparado? ¿He disparado 3 veces ya? ¿Ahí? ¿Pero lo has visto, no? Es que la han dado todos al del medio, tío. Has fallado todo. O sea, las físicas han hecho que se golpeen todos los misiles en el del medio, en vez de, en vez de que vayan recto. Los nervios es lo que tiene. ¿Lo has visto otra vez? Que Claro, vale, que puedo dirigir el disparo, creo. Vale. Eso no creo que me beneficie en nada, pero vale. Vale, ahora me pongo aquí. Saltamos, disparo. Saltamos, no saltamos, ahí está. Ya lo tienes. Vale. Controlado. Excepto si te golpeas con las cosas con la cabeza o con la nalga, porque realmente te estás dando con la nalga. Sí, un poco. Pero vale, guay. Vamos. Está controlado esto ya, Está controlado. A ver si es verdad. Bueno, a ver. ¿Quién dice que está controlado? Ahí estamos. ¿Qué?
¡Me he rozado con la puerta! ¡Me he rozado con la puerta, tío! Estaba controlado. ¡Hijos de puta! Qué guapo, tío. Si es que lo peor de todo es el sufrimiento, es lo que mola. Con todo su cariño, Gracias. Con cariño. Y también se nota que yo no soy el que está jugando. Claro, claro. Dato curioso. Vale, intenta esquivar una cosa y me he comido la otra. Pues me muero. Nada, pachurrado. Nada. Es que Nah, era no bien. pasa nada, no pasa nada. Esto está controlado, esto está controlado. Ah, vale, que es que me dan 100 misiles cada vez que cojo uno. Vale. Mira, ¿ves? Claro, pero solo tienes 6. Sí. Pero coño, eso está guay porque ya sé que no tengo que estar dándome de hostias para coger todos. Ahí está. Vale. Eso está ahí guay. Eso está ahí guay. Como los misiles. Nos vamos aquí. Disparito. Disparito. Vale. Dominado. Una vez que me he pasado esto, ya... Es que esta fase es relativamente fácil. Una vez que eso. Vale. Vale. Este ya está dominado, Zack. Y pasó. Me ha cortado el puto culo. Adiós a la raja del medio. Uy, acabo de... Ahí está. ¡Ojo! Es la primera vez que paso por aquí. Solo tengo una vida, ¿eh? Ya. Pero ya va bien. Más o menos. 2 misiles arriba. Me he Te dado. cortaron. Me he por la mitad. dado. Ya vas bien, dijo. Au. Vale. Voy a intentar coger todas las mierdas estas. Y creo que los azules son los que tienen castañas de estas, ¿cómo se llaman? Vale, me acabo de reventar un montón. Que no me da tiempo. Ojo que hasta el primero se te ha resistido, es la primera puerta. Tengo misiles. Oh. Vale. Voy a coger misiles. Vale. No pasa nada. Continúo vivo. Oh, demasiado ejercicio. ¿Sabes qué te has dado, no? Sí, ya lo sé. Vale. Empiezo a pensar que no voy a conseguirlo. Eso es lo que estaba pensando. Me encanta porque no hay game over en este juego, ¿sabes? El game over es vuelve a hacer la misión. Vale. Esto ya está bien, esto ya está controlado, De aquí nacieron los juegos de móviles, ¿no? Vale. Venga, hombre, eso no me ha dado, tío. Ya está dominado, Zack. Ya lo tenemos. Au, no lo tenemos. Ya lo tenemos. ¡Au! Nada, está... Que si me estampo contra esas mierdas es game over directamente. El rojo te fulmina directamente, o sea, Me- ¿para me- qué vas a sobrevivir? ¡Qué hijos de puta! Au.
¡Hombre! ¡Qué horror! Me voy a morir, ¿eh? Me voy a morir antes de llegar a nada. Vale, los azules tienen bellotas de estas. ¡Me rindo! Que no, todavía no. ¡Qué horror! El opciones. ¡No! El opciones otra vez. No funcionó como esperaba. ¿Estás intentando burlarlo? No. Oye, a todo esto, una cosa. ¡Demasiado ejercicio! Puede que a lo mejor el cerdo sea cerdo, pero ¿alguien podría limpiar esos pasillos de vez en cuando? ¿O ordenarlo al menos? ¿Por? ¿No ves toda la de cajas que hay, bellotas y todo? O sea, Ah, lo que ya. estás recorriendo ahora mismo, que se supone que esto es un pasillo, ¿no? Mm. ¿Y por qué hay tantas cajas de por medio? O sea, ¿el orden? A ver. Tener tecnología súper avanzada no implica el que sean ordenados. Ya, y que seas un alienígena tampoco implica que seas desordenado, o sea. También. Espérate, me voy a silenciar un momento. Oh. ¡Demasiado ejercicio! ¡Venga! Si no me ha dado, me cago en la puta, tío. Otra vez. Venga, la clave es el principio. Si en el principio no me muero, creo que lo consigo fácil. Ya que tú puedes. Y lo tienes ya. Esto está. Ya está. Me Esta quedan es la dos parte vidas, pero... buena, ¿eh? Mira arriba. No sé cómo ha pasado eso, ¿vale? ¿Cómo cojones he pasado por ahí? ¿Cómo he pasado por ahí? Creo que ha cambiado eso, porque antes no era así. Eh... O sea, o me da la sensación, o antes no era así. Voy a intentar conseguir todas las bellotas sin matarme, sin perder vida. Si pierdo vida, no voy a hacerlas. Y ahora aquí. Y ya debería de tener... Tengo toda la vida. Tengo la vida al máximo. Ahora mismo. Sí. De hecho, no puedo coger bellotas. Las que estoy cogiendo las estoy perdiendo realmente. ¡No preguntes! Vale. ¿Cómo? ¿Me he comido todos los láseres? Zack, nos hemos quedado aquí, ¿eh? Ya esto es el final del juego. Para nosotros. Que no, Zack? que no, que lo tienes dominadísimo. Que a ver, que 75 muertes no significan nada con la victoria. O sea, tú continúa, llega hasta 80 y a 80 ya te lo has pasado. Creo que prefiero el béisbol, ¿eh? Necesito entender que venga. Se te oye muy bajo ahora. No te oigo, Zack. Te he perdido.
Zack, no te oigo nada, pero no se te oye nada. ¡Ay, mamá! ¡Ojo! Demasiado ejercicio. ¡Te oigo! Muy bajo, pero te oigo. Vale, pero no. Te oigo muy mal. Zack, ¿estás? Te oigo muy mal.